Mi gana di babi brasileño. Kesa mi ta hasié tòg. Hende ku ta tuma hopi, ku tin hopi aña sin mira. Dios bendiciona. Laga mi so, bon? Dios tin mi proteha. Bon bini Lilian. Ku bo yu muhé tambe un dume ta kema otro mira un amigo hoben tambe aki Jason. Kon ta sinti nan ta manera ta mi kas no? Na mi nan bon bini. Pero mi rumannan awe ta un dia dushi. Un dia ku nos ta rekorda Dios komo nos Kreador. E pluma inspirá ta bisa ku den e buki Deseado todo la gente, e solo no ta baha sin Dios skucha tur su yunan. Ta ven ku Dios ta skucha tur su yunan. P'esei nos tur ta yunan di Dios, no ta bèrdat? Awe mi kier algun lesadó. Sa ta mester algun lesadó pa nos por ban lesa un tiki di Bijbel. Ami tin Bijbel na ingles aki nan, ke men di ruman tin ku lesa su Bijbel na papiamentu pa nos por komprendé òf ami tin ku lesa na ingles aki riba no. Mi tópiko awe mainta ta titulá Be Ready, Ta Prepará. Dikon nos mester ta prepará? Nos mester ta prepará pa loke ku ta bin tuma lugá. Ora bo ta hasi kos, bo ta prepará semper pa hasi kos, no ta bèrdat? Sea si bo ta bai kasa, bo ta prepará pa e kasamentu, no ta bèrdat? Mainta ora bo lanta, bo ta prepará bo mes pa bai trabou. Si ta skol bo ta bai, mesun kos, bo ta prepará bo mes pa bo por bai skol. Ke men di, mayoria kos, mi por bisa kasi 100% di tur loke nos ta hasi, nos ta prepará pa esei. Ta bèrdat, mi rumannan? Nos ta prepará. Si nos mester, si nos ta prepará nos mes pa hasi tur esakinan, kon muchu mas nos mester ta prepará pa Kristu Hesus su binida, ku tin mas, ku ta mas importante, pero kon mi no ta bisa ke ora ta no importante, ku ta mas importante pa nos salbashon. Trabou nos mester di dje, pasobra Dios a bendishoná Bisa ku sodó di bo frenta lo bo traha. Ke men di ku nos por komprondé e ora ei ku nos mester ta prepará pa Kristu Hesus su binida. Rumannan ta kere Ku Kristu ta bini pronto? Sigur sigur. Amen. Si Kristu ta biniendo pronto, anto e ora ei nos mester ta prepará pa e fiesta di kasamentu. Pasobra kon nos mester kòrda ku ta e bruidegom ta bin buska nos, òf no? Ke men di ora ei ku nos mester ta prepará pa e fiesta grandi ku nos lo bai selebrá ku Kristu Hesus. P'esei mi tópiko awe mainta ta prepará. No kere ku bo ta prepará, bo mester sa ku bo ta prepará. Ta bèrdat? Tin bia nos ta Kier un kos pero loke e no ta. Pero nos mester tin sigur ku nos a prepará pa e gran momento ku ta bini. Si nos ta bisa den buki di Salmonan òf nos ta lesa buki di Salmonan, nos ta bisa ku ku Dios ta nos shelter, nos eskudo, nos warador ku tur e kos ta ei. Ki ora Dios ta nos eskudo? Ora mi a skucha lès di Sabat Skol, mi a bisa, Mi mester tin komunion ku Dios. Mas ku tur kos, nos mester ta obedesido na Dios su Palabra. Anto e ora ei Dios lo ta un shelter, un shield, òf un bon kapia, òf tur kos pa nos. Ta bèrdat? Mi ta bisa hende no bisti bon kapia. Mi ta us'é komo un ilustrashon. Kei ku nos por komprondé e ora ei ku Hesus a spièrta su su disipelnan, el a spièrta mundu kompleto modo e papia di su gran binida. Ki nos tópiko ta mainta? Ta prepará. Tur esnan ku ta skibi, skibi ta prepará. Hesus sintá riba Seru di Oleifi, kontemplando su kreashon, mirando e streanan, e luna i e planetanan ku el a krea ku su propio man òf ku su propio palabra. Pasobra el a bisa e kos a bini na eksistensia, ta bèrdat? Anto ora e tabata sintá, el a kuminsá papia ku su disipelnan. Ban ku mi den e buki di Mateo, kapítulo 24, n'e parti 42 asta final. Mi no sa kuantu tempu mi tin. Kuantu tempu mi tin? Mei ora. Mei ora so? Ta yega si. Mi no bisa amen numa. Ke men di nos por komprende yori laga nos ban liye yori. Ka mi wara mi oloshi, mi oloshi tin 5 pa 11. 5 pa 11. Ora mi tari 12 bati mi sai mi kaba yori. Mi mei ora mi kaba. Pero segun mi ta bai si ruman ta gosa den den mensahe, mi sa mi bai un tiki mas yora. Bon? Ok, pa nos por komprondé e ora ei, den e buki di Mateo, kapítulo 24, saliendo for di Mateo 23, kaminda e ta papia di e fiesta di kasamentu. Nos ta kòrda tòg? Di e fiesta di kasamentu, e di bai invitá henter mundu. Ta bisa den mi palabra. Henter mundu. Pero e promé el a hasi un invitashon na su hendenan di kas promé. Anto e hendenan di kas a bisa kiko, Jason? Mi no tin tempu, mi ta drùk, mi mi a kumpra kunuku, mi mi tin un outo nobo, mi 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 tin ku hasi esaki, mi mi tin ku drecha mi kas. Te men di mi no por bini n'e fiesta di kasamentu. Pa ken e invitashon a bai promé? Pa su mes kas promé. Despues ora e siervanan òf e siervo a bin trese mensahe, bisa, Tende, Señor, nos a invitá henter e kas bini, pero nan a bisa nos, Tende, mi no tin tempu aworakí, mi aworakí mi no por bin e fiesta, pasobra mi ta asina drùk ku mi kosnan personal di hasi, P'esei mi no por bini. Anto Dios di, Ok, e doño di e fiesta, ta e doño di e fiesta ku a organisá e fiesta, el a bisa, Tende, bai i invitá esnan ku bo haña na skina di hanchi òf wherever you can find them. Anto e ora nan a bai i invitá buska hende pa bin e fiesta di kasamentu. Anto den e fiesta di kasamentu e ora ei a el a yena, pero den e karchi di invitashon tabata pará skibí kiko bo mester bisti pa bin fiesta di kasamentu. E doño di e fiesta a prepará fiesta pa su yu hòmber, Beibel ta konta nos. Anto ora el a e hendenan, invitadonan a drenta, i e ora e bruidegom tambe a drenta, despues ora e doño di e fiesta mes ku a organisá. e fiesta pa su yu hòmber a drenta, el a drenta, el a mira, e di, Mucha hòmber, ki mishi bo den e fiesta di kasamentu aki? Pa motibu ku bo no ta bistí n'e bistí di kasamentu ku mi a pone den e karchi di invitashon. E di tende muchon, bo bo no por ta pertenesé na e fiesta. Bo tin ku sali for di e fiesta. Kaminda e doño di e fiesta a manda nan sak'é den tira afó, Beibel ta bisa nos, Kaminda tin mordementu riba di djente. Pero despues Hesus a sigui konta nan mas, anto Hesus di e tende, Mateo bintikuater, Wak pa niun hende no gaña boso, ta bèrdat? Mi ta sta. Pero ban kuminsá kapítulo, mesun kapítulo bintikuater, i nos ta bai lesa versíkulo 42 i 51. 42 te 51? Aha, kiko e ta bisa nos? Sea alerta anto, pasobra boso no sa ki dia boso Señor ta bin. Aha, kiko e di? Sea alerta Sea anto. alerta. Despues di e fiesta di kasamentu, Hesus a konta nan ora e disipelnan di tende ku kiko ta pará di henter e Jerusalèm, di henter e stat. E di, Tende, ni un piedra lo no keda riba otro. Despues el a bin ku vários Kos mas, wak pa ñueño no gaña boso, boso lo tende di rumornan di guera, pèst, hamber, etcetera, etcetera. Tur e kosnan ei. Anto el llega na bintikuater, na bintikuater, kuarenta i dos, e di tende, Ban. Sea alerta anto, pasobra boso no sa ki dia boso Señor ta bin. Ma sea sigur di esaki, ku si e kabes di kas tabata sa den ki ora di anochi e ladron tabata di bin, E lo a keda alerta i lo no a permití pa kibra drenta su kas. Pa e motibu aki, boso tambe sea prepará. Aha. Sea kiko? Prepará. Dikon nan mester ta prepará? Pasobra nan no sa ki ora e. Nan no sa ki ora e ladron ta bin. Pasobra nan ta kompará Hesus su binida manera un kiko? Un ladron den anochi. Ke men Hesus di ku nan na 44 un dia mas a drumi pa mita? Pa e motibu aki, boso tambe sea prepará, pasobra e Yu di hende lo bin na un ora ku boso no ta pensa. E Yu di hende lo bini na un ora ku boso lo no pensa. Of den otro un palabra, nan un lugá, nan un otro palabra na pensa. Kere, spera, warda. Ki ora bo ta warda? Ora bo sa ku algu tin ku bin, tòg? Mi ta para, mi ta ward'é. Si mi bai na bus halte, mi ta para einan pasobra mi sa ku tin un bus tin ku pasa pa pa mi por bai kuné. Ke mende ku e binida di Kristu Hesus, su binida ta bisa tende ta kiko? Prepará. Pasobra boso no sa ki ora e ladron ta bini. Si e bisa bo ki dia e ta bin, lo bo para ku machete, bate òf kon pa ward'é bini. Pero dor ku bo no sa, bo no sa ki ora e Yu di hende ta bini, anto e ora ei mi mester ta kiko? Oke, ban sigui. 45, tòg? Sí. Ken anto ta e esklabu fiel i prudente ku su shon a laga enkargá ku su kas pa duna nan nan kuminda na su debido tempu? Bendishoná ta e esklabu ei, ku su shon ta haña ta hasi asina ora ku e bin. Di bèrdat mi ta bisa boso ku lo e lag'é keda na enkargo di tur su propiedatnan. Ma si e esklabo malbado ei bisa den su kurason, Mi shon lo no bin pa awor, I e kuminsá bati su kompañeronan esklabu i kome i bebe huntu ku burachénan, e shon di e esklabu ei lo bin riba un dia ku e no ta sper'é i na un ora ku e no sa. I lo kòrt'é na pida pida i lo dun'é un lugá huntu ku e hipókritanan aya i aya lo tin yoramentu i mordementu riba Riba djente. djente. Atrobe, Hesus a us'é na kapítulo 23 na final. I ta bolbe us'é na 24 su final. E di bienaventurá ku ta e siervo ku ta keda kiko? Lantá, vigilá, ku su paña bistí, i ta duna, ta feed, meat, no kar, meat, duna nan kuminda. Kua kuminda? E kuminda spiritual. Pa prepará nan pa e binida di e Yu di hende ku niun hende no sa di dje. Ruman, nos ta bibando den un tempu asina krusial. Niun hende no sa ki ora Hesus ta bini. Tur hende ta spekulá ku Hesus ta biniendo aki tres, aki shete, aki tal. Pero Hesus di, Lo mi bin sigur. Anto e siñalnan ku lo mi duna ta esakinan, esakinan, esakinan pa mi binida. Kende ku Hesus ta bezig ta spièrtando pa e siervo no bisa den su kurason, Señor hasi kiko? Ruman Covid no ta bai. Covid a hinka nos den un dilema ku asta e por fria nos. Diabel ta hopi astuto. Manera el a hasi den Eden ku Eva, el a Eva no a bisa e bèrdat kompletu. Satanas a usa loke Eva a papia di dje. Anto riba esei el a build up su mentira. Boso lo no muri. Boso lo ta manera Dios. Awor, nos a wòrdu trahá na e kiko? Ke men ku Eva sa, Adam sa, ku nos a wòrdu trahá na e imágen, e semehansa di Dios. Kon mi por bira manera Dios? Ke ku Satanas a gaña Eva i Adam dor di su amor, hòmber ku stima mucha muhé òf stima e muhé mas tantu, a disidí di bai Eva su tras, lubidando ku ta Dios a saka Eva for di dje mes. Rumannan, no laga e covid aki haci nos floho. Pasobra ta mescos cu e siervo a bisa, Mi señor a tarda pa bini, laga mi fria numa. Pero si, Bijbel ta bisa den Pedro, Señor a tarda su binida pa motibu di salbacion di algun. Pero niun hende no sa kuantu tempu el a tarda su binida. Ke manera Hesus sintá riba Seru di Oleifi, kontemplando su poder ku a krea henter universo, ora su bista a kai Anochi. Nos estreanan, planetanan, nos ta mira nan anochi, tòg? Su bista a kai riba un kas, anto ántes tabata tin lanterna, bela. Anto tin di e kasnan di palu, bo por mira e lus ta stral dor di pasa. Anto Hesus su bista a kai riba e kas ei, anto e hendenan tabata prepará. Ban Mateo bintisinku, versíkulo un. Nos tópiko ta kiko? Be ready. Ta prepará. Ta kla. Pasobra nos no sa ki ora nos shon ta bini. Si nos tabata sa ki dia Hesus ta bini, anto lo m'a bisa boso, boso ban gosa numa, pasobra tal fecha e ta yega. Pero komo ku nos no sa e fecha ku Hesus ta bini, nos mester ta kla awe. Beibel di den Hebreonan kapítulo kuater, tende, dia di salbashon ta awe. Mi rumannan no hunga ku bo preparashon. Legu mai tur kos. Pone Dios esun ku tin outoridat den bo bida. Ban. Mateo 25, un ta bisa. E ora ei e Reino di shelu lo ta di kompará ku dies bírgen ku a skohe ku a kohe nan lampi i a sali bai pa kontra ku e brùidehòm. Oké, ke men di ora Hesus tabata sintá riba Seru di Olijf, kontemplando su grandesa di kreashon ku el a krea, ora el a mira aleu ayá den wèst, el a mira ku e hendenan tabata prepará pa e fiesta di kasamentu. Einan a drenta den su mente e di tende e reino di kiko? Di shelu ta meskos ku kiko? Meskos ku dies birgen ku a tuma nan lampi i sali pa bai kiko? Kontra ku e bruidegom. Dikon dies? Nos ta kòrda e historia di Boaz. Boaz a kasa ku ken? Rut. Pa Boaz kasa ku Rut, kiko e mester a hasi? E mester a redemí, e mester a, pasobra no ta tin niun famia mas. Anto e ora ei e mester a buska dies tistigu pa komprobá ku no tin niun hende mas pa kasa ku Rut. Anto e ora ei e a tuma Rut over, el a kasa ku Rut. Dies bírgen a sali pa bai topa e bruidegom ku nan lampi den nan man. Sigui pa mi. I sinku di nan tabata bobo i sabí. Pasobra e bobonan a hiba nan lampi, ma nan no a hiba zeta. Ma e sabínan a hiba zeta den nan flasko huntu ku nan lampi. Awor miéntras ku e bruidegom tabata tarda pa bin, nan tur a kuminsá kabishá i a pega soño. Parenan, danki. Nos a sigui un bes, bon? Kier men di, ora Hesus a kaba e papia ku nan di e fiesta di kasamentu, ki mishi bo ku aki den e fiesta di kasamentu bo no tin e paña di kasamentu ku ta representá bo no tin e karakter di Hesus pa drenta den shelu? Ki mishi bo aki den? Despues e di ku nan tende, Bo no sa ki ora e Yu di hende ta bini. Ke men di bo tin ku kiko? Prepta, prepará, ta kla pa enfrentá òf pa enkontrá ku e binida di e Yu di hende. Despues e di ku nan tende, el a amplia riba kapítulo bintitres, kapítulo bintikuater, e di tende, Reino di shelu ta meskos ku dies bírgen. Sinku ta sabí i sinku ta bobo. Anto ora e di ku sinku ta sabí, sinku ta bobo, e di nan tur a kue kiko? Nan tur tabata tin e kiko? Bo palabra ta un kiko? I un. Te meni, nan tur a kue e palabra di Dios. Un ta siña Salmo ta bisa nos tòg? Shen diesnuebe tòg? Shen sinku. Bo palabra ta un kiko? I un lus. Kier men di, mi mester di algu pa lusa mi pa kon mi kanda. Tin un kaminda ta parse bon, pero su fin ta morto. Pasobra dikon nan no a sigui loke lampi ta bisa? Tur a kue. Nos tur tin e Beibel. Pero kuantu di nos ta hasi uso di e Beibel den Covid 19? Kuantu di nos ta studia e Palabra di Dios? Pa memorisá vèrs ta fásil, no bèrdat? Pero pa obedesé e vèrs ta difísil. Si Adam a obedesé Dios su Palabra, ku ta un lampi i un lus pa mi kaminda, ke medio ora Dios lo a skapa Adam for di e enemigu. Si awe mi ku bo hasi Dios su Palabra e lampi i e lus, anto Covid no por vense nos. Den e sentido di palabra, e no por laga mi fria. Hopi ta bisa, No, mi ta bai iglesia pa motibu di Covid, sí, pa mi pega ku Covid, pero si mi no bai iglesia, mi ta studia palabra di Dios sin na kas, señor. Bijbel di ki bon ki bon ta hunto ki bon kon ta bis'é ki bon ta hunto pa rumannan uni hunto pa alabá pa glorifiká Dios su nòmber. E di no mi ta kaya nan. Pasobra Bijbel ta bisa nos halsa bo bos kanta na Dios òf no? Duna Dios gloria i honor. Manera Hebreo ta bisa nos. Pero e ta bisa nos den tempu algun lo fria, maldat lo oumentá asina tantu Mateo 24 i asta amor pa Dios lo fria. No solamente pa bo medemens, bo próhimo, pero bo amor pa ku Dios tambe lo fria. Mi rumannan, ki dia Hesus ta bin? P'esei, no drumi. Keda lantá i kiko? Vigilá. Ora Hesus a bai hasi orashon na e Seru di Transfigurashon, el a bin bek a bisa, Boso por keda un ratu so lantá i sostené mi? Anto e ora pa nos por komprondé. Mi rumannan, tempu ta kòrtiku. Tempu ta serka pa Hesus bini. Dies birgen, sinku ta bobo, sinku ta sabí. Sigui pa mi. Ma mei anochi por a tende un gritu, Ate bruidehom! Sali bai kontr'é! E ora ei tur e birgennan ei a lanta i a prepará nan lampi. I e bobonan a bisa e sabínan, Duna nos un poko di boso zeta, pasobra nos lampinan ta bai paga. Ma e sabínan a kontestá bisando, No! No ta bai tin sufisiente pa nos i pa boso tambe. Mihó boso bai serka e bendedónan i kumpra pa boso mes. Bale nan. Sí, sí, sigui, sigui. Dies. I miéntras ku nan a bai pa kumpra, e bruidehom a yega, i esnan ku tabata prepará a drenta bai huntu kuné na e fiesta di kasamentu, i e porta a wòrdu será. The door was, pakiko? Shut. Mi rumannan, nunka Hesus su palabra ta faya. Nunka su palabra ta keda sin kumpli tampoko. Kora bia pasá mi a trende the the word of God never fail. No tin un kantika nan ta bisa asina tòg segun mi. Nunka Dios su palabra ta faya. Dies birgen a sali. Tur tabata tin e lampi. Thy word is what? Pero e verschil tabata ta entre sinkunan, un a habiele i laga e palabra por guia nan pia. E palabra guia nan riba e kaminda. Tin bia mi ta sinta pa pensa, mi ta pensa, segun mi, kapítulo 25 mester ta promé ku 23. Pasobra na 23 ta e fiesta di kasamentu. Anto Señor di, Ki mishi bo aki den? Baña invitashon tòg? Pero e karchi di invitashon ta bisa otro. Bo bin na na punto si, pero bo no bini ku e hustisia di Kristu bistí. Anto nan ta den fiesta di kasamentu, e di, No, esaki no. E di, Dies birgen, sinku bobo, sinku sabí. Ora nan a tende e stèm di e bruidegom, Ate bruidegom ta kiko? Nan tur a bula lanta. E sabínan a hasi uso bo palabra. Pero e sinku otro bobonan no a hasi bon uso di e palabra, pero nan tabata tin e palabra di Dios. Sí, kuantu di nos tin e Bijbel den kas, pero nos no ta studia e Bijbel? Kuantu di nos tin e buki di Sabaskol, pero nos no ta wak den dje? Kuantu di nos tin buki di profesia kolektá, pero nos no ta lesa nan? Dios di Covid pa bini, no dor di mi, i ora mi ta mi ta tòg mi ta buska moda di yuda nan atraves di Zoom. Rumannan, hopi di nos a fria. Hopi di nos no ta konsiente kon serio e binida di Kristu ta. Hopi di nos ta hunga ku nos salbashon. Mi rumannan, si nos faya, pordon tin den Kristu Hesus. Pidi pordon, bula lanta i sigui dilanti. Manera e matutina di e luna di òktober ta papia di pordon. Mi rumannan, ban prepará pa Kristu Hesus su binida. Anto e di tende, ora e sinku sabínan ku nan lampi e bobonan a bisa, Tende, duna, e zeta ta representá e Spiritu Santu. Duna nos di e Spiritu Santu. Early Writings, primer eskrito na spañó, i nan tene na ingles, página 71. E siervo di Dios ta bisa, e pluma inspirá, I, I also saw that many, i m'a mira tambe hopi no ta realisá ku nan mester biba, ku nan mester biba den e presensia di Dios sin un sumo sarsedote den e santuario durante di e tempu di tròbel. 71. Hopi no ta prepará. E ta sigui bisa nos, Esnan ku a risibí e seyo di Dios bibu i a i ta i nan ta protehá den e tempu di tròbel mester reflehá e imágen di Kristu Hesus. Nos a wòrdu traha na kiko? Ok. Kier men di ku promé ku Hesus bin, nos mester bai bèk manera Dios hasi kiko? E imágen di Kristu Hesus. Manso, suave, humilde di kurason. Enton, siña di mi. Tin un spiritu di pordonadó. Tin un spiritu amabel. Tin un spiritu di yuda. Nos sigui. I mas despues. No, pará. Despues ta bin un bebe pa. I saw that many, mi a mira ku hopi, a neglishá e preparashon ku tin asina tantu mester. i mira na e tempu di refreskamentu i e yobida lat. pa pas nan pa para di e dia di Señor dilanti di su bista. Hopi ta kere ora e refreskamentu bin, dramamentu di e Spiritu Santu bin, nan ta kere i ora nan ta bira kla. Ma nan no wei. Si bo no ta kla, bo no ta haña e yobidadat. Kier men di ku nos mester ta prepará pa asina ku nos por risibí e Spiritu Santu. Ku asina ku Dios por seya nos pa di e tempu di tròbel ku ta djis tras di porta. Mi rumannan, Kristu su binida ta pronto. Dediká tempu na e Palabra di Señor. E siervo di Dios ta bisa tambe, M'a mira hopi ku a neglishá di hasi orashon den e tempu ei, bai den pèrdida. Fe sin obra ta morto. Sigui mi. I mas despues e otro bírgennan tambe a bin, bisando, Señor, Señor, habri pa nos! Ma el a kontestá i a bisa, Di bèrdat mi ta bisa boso, mi no konosé boso. Sea alerta anto, pasobra boso no sa e dia ni e ora ku e Yu di hende ta bin. Ke di? Rumannan, ki dia Kristu ta bin? Nos no sa, pero pronto nos sa si. Ku su binida ta pronto. E di sea alerta, ta bèrdat? Ora e sinku bobonan a disidí di bai habri Beibel, pa pa kon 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 e palabra ta? Salmo sinku ta bisa nos kiko? Ora nan a bai habri e palabra di Dios, ora nan ke awor nan ta bai buska, awor nan ta bai studia pa haña e karakter di Kristu Hesus, ora nan a bin bek Dios di, Te late! You are too late! Pero e sinku sabínan sí den e Covid diesnuebe aki sí a studia e Palabra di Dios, a skudriñá e Palabra di Dios, ta tin un kontakto ku Dios, ta tin un relashon ku Dios, tabata resa pidi Dios duna e forsa pa para den e tempu di krísis aki. Dios tabata ku nan. Riba den mesun buki aki, lesa e parti ku ta bisa Nan Daniel lié. E ta bisa nos asina aki, The door is shut. E porta a sera. Dejami lesa un parti mas na página shete i un na ingles. E ta bisa, Those who refuse Esnan ku rechasá ya pa tuma e konseho di e profeta pa prepará pa purifiká nan alma i obedesé the whole truth. E ta bisa bo half truth. E bèrdat kompleto nan ei lo tin problema. e dia ei. Mi ruman, un bèrdat tin. No tin mitar bèrdat. Anto un bèrdat semper ta shen por shento bèrdat. Anto esei Dios ke pa bisa nos sabi. Pa nos ban terminá. Ta e Dios dor kaba tòg. E di hopi mas di konta ruman, anto nos a kaba mitar di nos. Mi rumannan, but there will be there will be no time them to do it and no mediator to plead their cause before the Father. Ke men di no tin nada mas pará einan, un mediador ku ta Cristo Hesus pará einan pa media. Entre Dios i nan. Pasobra the door was what? Porta wòrdu será. Rumannan, ora Dios di ku Noe, shei binti aña Beibel ta bisa nos, predikando e evangelio, bisando e hendenan pa prepará pasobra Dios ta bai laga awaseru kai. Nan ta bisa, No, nunka awaseru a kai. Semper awa tabata bin djabou. Ta riu, ta riu tabata kore. Ta bèrdat, e kuater riunan tabata dor di e sali djaya banda bai. E kuater, ke men awa no ta bin. Ke men nos no ta wòri nos kabes ku e kos ei. Na mesun kos ta bai ripití, e storia ta ripití bèk, e siervo di Dios ta bisa. Anto ora awaseru a kuminsá kai, promé ku awaseru a kai, Noe a drenta e arka, and the door was what? Shut. No ta tin skapatorio mas. Awor nan ta bai grita, Señor yuda mi! Señor yabri e porta! But. No answer. Because the door was shut. Abraham. Dios di ku Abraham, Tende, mi ta bai destruí Sodoma i Gomora. Nos ta kòrda den e buki di Mateo tambe ta bisa nos, Tende, Kristu di, Meskos ku tata den tempu di kiko? Noe. Den mesun tempu di Sodoma i Gomora, meskos lo bai ta den nos tempu. Anto si nos no bira bèk na Señor, lesa e dos versíkulonan último di bintisinku. Ke ta bisa nos? Ma el a kontestá i a bisa, Di bèrdat mi ta bisa boso, mi no konosé boso. Sea alerta anto, pasobra boso no sa e dia ni e ora ku e Yu di hende ta bini. Aha. Boso no sa ni e ora, pero sea kiko? Alerta. Anto kiko nos mester ta awe? Alerta. Rumannan, e covid aki ta un Start un beginning for the Sunday law. Watch. Watch. No drumi. Keda lanta. Pasobra loke ku ta bini despues ta mas duru ku Covid. Covid is the beginning of the Sunday law. Pasobra ta pa motibu di esnan ku ta warda e Sabat, pa motibu di esnan ku ta obedesé Dios, pa motibu esnan ku ta kana ku Dios, p'esei tin e kosnan aki. Kaminda nos sa muchu bon ta dor di kibra e lei di Dios, dor di trapa riba e Sabat di Dios, dor di desobedensia nos ta den e kos aki. Mi rumannan, watch. So pronto soon the door will be shut. Wak pa bo no ta fo. Wak pa bo no drumi. Wak pa bo no kabisha. Wak pa bo ta lantá. Yu kue kue Lukas kapitulo bintiun pa nos terminá. Lukas kapitulo bintiun. Lukas kapitulo bintiunu. Ki bintiun ta bisa? 21, Lucas capítulo 21, versículo 36. Ke ta bisa? Ma sea alerta tur Ah, ke ora palabra. bai. Aha. Sí? Mati, sí, zuiver. Ma sea alerta tur ora bai, Aha. hasiendo orashon pa boso por tin forsa pa Aha. skapa di tur e kosnan aki ku ta bai tuma lugá. I pa Aha. para dilanti di e Yu di hende. Ok, ban analisá e versíkulo aki atrobe. Ban atrobe, mi yu. Sosegá, no tin purá. Ma sea alerta tur ora bai. Pare, kiko Hesus ta bisa? Sea alerta tur ora bai. Tur ora bai. E no a bisa un tiki so, awe so. E di tur ora bai. Sea alerta. Ora bo tende sea alerta, kiko esei ke bisa bo? Di algu ku ta bini. Awor, tin algu, mi rumannan, ku ta bin kue e mundu aki di sorpresa. Sigui. Hasiendo orashon pa boso por tin forsa pa skapa di tur e kosnan ku ta bai tuma lugá. Ke hasi kiko? Orashon. Rumannan, nos ta hende di orashon? Nos ta hende ku ta resa hopi? Nos ta hasi orashon nos kuminda? E di, Hasi hasiendo orashon pa boso tin kiko? Forsa pa skapa loke ku ta bin despues di Covid. Pa loke ku ta bini despues di Covid, ya, ku ta bai tuma lugá i. Pakiko? Para dilanti di e Yu di Dios. Para dilanti di e Yu di Dios. Yu di hende. If you are not ready, you cannot stand before the Son of Man. Bo no por. Pasobra ora e Yu di hende ta bin, su splendor ta bin, bo ta bisa, Baranka, kai riba mi. Tera, habri i guli mi. Mi rumannan, Dios ta yama nos. Ta bisa algu hopi, si. E ta referí na riba e sita ku ku Pale a lesa awor ei tambe, tòg? Para Korekto. dilanti Dios sin un mediador. Sin un mediador. Pero aki ta bisa pa bo para dilanti di e Yu di Dios. Mi rumannan, salbashon ta serio. No kabishá. No drumi. Lese atrobe ke aki ta bisa, Ma kiko? Sea wat? Alerta. Tur ora bai. Tur ora bai. Wak e eventonan ku ta tuma lugá. Wak kiko e pluma inspirá a skibi. Wak kiko Beibel ta bisa. Pasobra nos tur tin Beibel den nos kas. Nos tur ta bisa nos ta studia. Pero si nos ta studia korektamente, si nos ta studia manera e Beibel ta bisa, Salmo 65 ta bisa kiko? Bo palabra ta un lampi pa mi pia i un lus pa mi kaminda. Anto si e ta un lampi pa mi pia, un lus pa mi, anto mi ta desmascará tur cos cu ta bini. Pasobra Dios no ta haci nada amos, ta berdad? Dios no ta haci nada sin revelá tur loke ta bini, Dios ta revelá na su yu. Pero, si su yunan ta kabishá, si su yunan a floha den kòfi, misa a wòrdu será, masha poko nos lesa e Palabra di Dios, anto nos no por para dilanti di e Revelacion. Revelashon seis di shete ta bisa, Pasobra e dia grandi di nan furia a yega, i ken lo por keda pará? Exactamente. Ken lo keda pará? E sinku bírgennan sabí. Nan a tene nan garments, nan bistí spotless, sin mancha i sin plooi manera Pedro ta bisa. Mi rumannan ku bon Dios por bendishoná nos rikamente. Pa nos prepará, ban resa pa nos yunan, ban resa pa nos famia, pa Dios por duna nos forsa. Dios por duna nos forsa pa para den e tempu ei. Les'é pa mi di mamita atrobe. Pa Dios por duna nos kiko? Forsa pa para e dia ei. Ke ta bisa? Lucas. Lukas 20. E ta bisa, Ma sea alerta tur ora bai, hasiendo orashon, pa boso por tin forsa pa skapa di tur e kosnan aki ku ta bai tuma lugá, i pa para dilanti di e Yu di Sigui lesa Hende. pa mi, bèbou. Awor den e dia e tabata siña hende den tèmpel. Ma anochi e tabata sali i pasa nochi riba e seru ku yama Seru di Oleifi. Aha. Kiko e tabata hasi? Mainta e tabata bai den tèmpel, anochi e tabata pasa kiko? Ruman, nos ta pasa tempu ku Dios den orashon. Bale, abo ta pasa tempu ku Dios den orashon? Jaime, bo ta pasa tempu ku Dios den orashon? A mi brother, Dios conoce nos cada un su condicion. Dios sa ken nos ta. Dios sa cu di Adam, e sa di Eva. Mescos cu e sa di nan, e sa di mi cu bo tambe. Pues e ta urgi nos, e ta pidi nos ta alerta tur ora bai. Hasi oracion. Pa boso por skapa i ku nos por para dilanti di e Yu di Hende. Ku bon Dios por bendiciona nos. Amen. E kantika, nos no ta bai kanta duru.